Uriani tuhata dihamu amanami dot inanami suaksoni yanakon nami apa subulung nangadong di joroni di son suaksoni ma nang inanami dot ina amang nami dot anakon nami namando hoti secara live streaming tapasada marohata tabuka masuk martang yang naom maita. Amin. Mari demeta sembuku ende 20 sada ayat sada rodi 2. Marhite-hite guarni di bata ama, do guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do guarni tondi porbadia, na tumo palangit do tano. Amin. Pardenggan bahasa do Jehovah, tau partano batoan di hari hagogotan, jala ditanda do akka namarhaposat tu ibana. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan na sokkal jalana bonar dialohodo na ginjang marroha jala dipatimbo hodo na serep marroha alani i upangido hami tuho seramoti hami asa ulang jukat hami unang ginjang rohanami alai tugu-tugu hami marhite-hite tondim asa unduk serep tobok jala burju rohanami diadopani halak saluhut alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tak puji
Patik ni debata dihita mingguan sian Galatia onom ayat 10. Atong bisa sadihari dope taulah mana denggan disalut halak alai gumodang matudongata sa persiaon. Atong rak mangidugogo mahita lao mangulaon patik nai. Ale Tuhan debata saya pargugoi mahami mangulaon nombar tu patik ni. Amin. Tuhan asiraham dihami marpamu hati maraham dan dosa nami. Ale Tuhan asiraham dihami marpamu hati maraham Tuhan di dosa nami. Ale Tuhan asiraham dihami marpamu hati maraham Tuhan di dosa nami. Ale Tuhan asiraham dihami marpamu hati maraham Tuhan di dosa nami. Ale Tuhan sai pargugoi mahami mangaradoti lamani raham di ngolu nami. Ale Tuhan sai pargugoi mahami mangaradoti lamani raham di ngolu nami. Ale Tuhan sai pargugoi mahami mangaradoti lamani raham di ngolu nami. Ale Tuhan sai pargugoi mahami mangaradoti lamani raham di ngolu nami. Tatopoti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala partaluk ni roha jalana basar doho, semar pangulahi maroham midahami, dibaini saya sama sudi dosa nami, dang adong nahu pangasahor kami dukon ni asini roham. Hati gora na pinatupa ni anak mudo nahu pangasahor kami tujolom. Dibaini pasonang jala apuli mahami akka nahinopkop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot Tuhan sani dosa. Isebe mangulahon akap pinili di debatado nama mitori. Isedo naman debu uhum hamaguan, Kristus Yesus do naung mate, alai ndada holani, naung mulak mangulu do jala disiamun de debatado ibana mangondion hita. Hasangapon madi debata nadi ginjang. Amin.
Tabegema hatane debata turpuk di hari Minggon sian Lukas 14 ayat 25 saat rodi 33 tajahama marsikap soring. Alai torop dohalak namandongani ibana jalahu sorma ibana nin nama mandok nasida. Ganup halak naro tuau dan tarbain gabe siseaku. Ia sodi hasogon ibana ama. Inana nadiolina anakona hahangina duhot akai botona rodi hosana sendiri. Dak tarbain gabe sisiaku halak naso manuhuk silangna tu ibana laho mangihut tonau. Ise hamu nagiot pajonjong palas-palas. Naso jumolo hudul manyetongi si palana tusi. Manang natuk lao patuluson. Unang di pauli jolo ojahanna habe daktuk guguna pasahatotsa gabe surahon di sude halak namar di dasa ibana. Dohonu nasidama dipuka halakon do pajonjong. Hape dang adong bayanana pasuhon. Ise raja naborhat marmusu mangalodongan na raja naso jumulo hundul mamikiri manang natar dopakotsa mardongan saloksa sardadu alonai naro manohopi ibana mardongan dua loksa. Alai anggo sotarbaini suruon nama pamangudu pinsan holam dope musuhi mangido pardamaian. Hape hamu pe dang tarbain agia ise hamu gabe sisiaku anggo so tatabi kodotsa nasa nadi ibana. Ima sahatna mertua do akan atumangion hatani debata jalano pepsa. Amin.
tindakon maha porsiaw tay, songonay tindakon ni rongata sa porsiaw di sandok portibion, ra mahita mandok. Au porsia di dibata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan, nato mapalangi do tanu. Au porsia di Yesus Kristus, anak di dibata Jehovah na sasadai, imana itu buat di si Maria, naga begabian siantonir perbadia andorang suabubuan. Ido tuhata natu mau nabirnit di panguman di silatus. Nama tetarpajol di ibadah dia pinar silang. Natua tu banua toru dung ditanum. Namula mangulu diare patuduhon. Nama naik tu surgo. Lahun dulu siamun di bata Jehovah. Amanai pargugo na suatu dosani. Di sini manam ay mamulak sugut tutanoon, mangumi alak na mangut. Au porsia ditonir perbadia, jaladok sadauria nabadia, huria topan ni halak Kristen akan nabadia, do dia dosa, do dia tai londok, mulak mangulus sugut daging ni halak nong mate, do dia nguluan nasura sudah. Amin. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu pasar 10 tahun dung Trinitatis tanggal 4 September 2022. Topik Minggu, patardo saluhukna di hadapan ni Tuhane. Na parjulu padidion na badia, patupado di huriata opa di dion na badia tuaka ianakon di huriata di hari Minggu sadarion tanggal 4 September 2022 di Parmingguan pukul 10 WIB. Paduahon ibadah khusus. Ibadah khusus naing di Patupa di hari Minggu sadarion tanggal 4 September 2022 di Parmingguan pukul 10 WIB. Patuluhon gerakan Rp1.000. Talehom matoktong rohata lahom manupahi pelunasan piutang dana pensiun HKBP marhite gerakan Rp1.000. Tapasah mai tukotak sumbangan na toktong di parade di pitu ni garejata. Papaton pangibation pimpinan HKBP di bagasan minggutta sadarion rodo pimpinan ni huriata mangibati huriata ima inang pendeta Deborah Sinaga MTH kepala Departemen Diakonia HKBP laos pashaton barita nauli di Parminggota di pukul 10 WIB mauliate ma di haroroni pimpinan ni huriata. Palimahon pendaftaran kelas sidi periode 2022-2027. Pendaftaran tunanaing marguru malua tu tahun persiajaran 2022-2027
Gereja membuka pendaftaran baru tahun 2022-2023 alani pinangido tusue ruas nanaing dohot marguru malua asa mendaftar ma tu sekretaris ni huria di kantor gereja. Laos dibuat ma surat pengantar sian situa wilayah nabi dohot fotokopi akte baptis 1 lembar. Perguruan direncanakan di awal bulan Oktober 2022. Jala pertemuan perguru malua dohot natoras rap dohot padita direncanakan di hari Jumat tanggal 30 September 2022 jam 10 sia 30 WIB di ruang serbaguna HKBP Pasar Minggu. Paunopon pertanyaan wilayah. Onom titik sada. Nagabe tuan rumah manang nama dohoti di gereja tu pertanyaan di hari Jumat tanggal sia September 2022 imah wilayah 10. Asareta maro tu gereja jala pinangido ma asa sudah hita ruas mangihutton pertanyaan ini di bagas tabe secara live streaming. Asaria mahita maddohoti pertanyaan ini. Jadwal pertanyaan wilayah boy mata jaha di warta jemaat naungadong dihita. Onom titik 2. Pertanyaan dohot penghiburan wilayah 5. Patupau ni huriata do pertanyaan di wilayah 5. Dohot pangapuliot tu keluarga situa nyonya pe hutajulu boru na 70. Keluarga Rional PN Stumorang inang Leti Lauria M Boru Pardede dohot keluarga nyonya Dr. Andus Harlen Maurid na 70 inang Andriani Kartini Boru Sihan di hari Kamis tanggal 8 September 2022 pukul 10 sia WIB. Maringanan di ruang serbaguna KBP. Pinangido tu sudah ruas wilayah 5 asaro madohoti pertanyaan ini. Tiktingomma nagabe udangan. 07 nawar bagas. 07 titik sada tik perjulu. Naing majalo pasu-pasu perbagasomma. Johannes Mikael Dixon Lubaturuan. ST anak Nyamata situa Senior Epson Lumbanturuan. Tubuh ni inata Siti Maniur Boru Nababan. Alamat Jalan Palapa 10 Sada nomor 10 RT 007 RW 05 Pasar Minggu wilayah Onom. Ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Dohot Orwana Erpina Septiani Boru Nababan SE Boru ni Amata Harles Nababan SE. Tubuh nyata Pelora Liza Boru Simanjutak. Ruas ni HKBP Depok Sada Resort Depok. Alamat Putri Citayam Bolok C1 garis miring 10 Sada Permai Rawa Panjang Kota Depok. Pamasumasun patupau di hari Sabtu tanggal 10 September 2022 pukul 8 WIB di gereja HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Tikting naso jinahaon do parhepeon ni huriata boy matajaha di tikting naung di paradi huriata songonima tikting dihita di bogasan samingguon. Berkata
ayat 5. Sai songoni ditanda Tuhan terjolai nama ngoloi hatana dinasa bangsoi hapus seanino pertinandani Padot pakirimu nang haulongoni Padot pakirimu nang haulongoni Ayat sada. Ditunda debatata dari ibanai Namet netang labaga dinasa bangsoi Nang magolo asona nang sadasiari Ditugudu sudena tuhasonangani Ditugudu sudena tuhasonangani Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha Ima mangaramoti ati-ati muna dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata turpuk jamita di minggu pas 12 hon. Dung Trinitatis imasian pesalmen 130 ayat sada sahatu ayat onom. Songonon ma tarsurat disi. Ende sian si David, ale Jahoba, disulikit jala ditanda hodo ahu. Sai diboto hodo manang na hudul, manang na jongjong ahu, garisian na dao diatusi hodo pikiraku. Manang mardalan-dalan manang modom ahu, di sege hodo ahu. Jalatakas do dibotoho akadalaku sudena. Aidang adong nanggo sada hata di atas dilaku, tongondo ale Jahoba dibotoho do sudenahi. Tolesian pudi, tolesian jolo, di haliangi hodo ahu, jala dilinggom tangan mudo ahu. Tung masuru kudo parbinotoan si songoni diahu, mati bohudo dang hadongdongan ahu ido ianggo sahatna. Punguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Memang heado iba marminggu di HKBP pasar mingguon. Alai nunga puluhan tahun nong salpu. Alani adongdo namananda, alai adongdo naso mananda. Adong pepatah namandok, tak kenal maka tak sayang. Alani hupata dahon ma jolo diriku tutonga-tongata, asa di dia hita pajupang, boy hita masih sisean. Ya ahu pandita Deborah Purada Sinaga. Adong margadot boru sinaga dison. Jalana manubuhon ahu boru lumban tobing. Nungamar hasohotan. Na mangalap au amang augu uno marulitua si mancuntak. Sahalak grafik designer. Na mangula di salah satu lembaga sosial di Karuizawa Jepang menangani anak-anak korban kekerasan. Anak-anak korban perceraian. Jala di basa-basahon debata tu hami dua dak danak boru na parjolo tobako uno si mancuntak ima tingkat sada di Universitas 11 Maret Solo Surakarta
bidang arsitektur. Jala Sipai 2 kelas 2 SMA di Metodis. Molo tu amang pandita sobok Simanjuntak nungaliling hami masih tadaan tiki di kantor pusat HKBP Piaraja Tarutung. Karas doon tegas alai ringgas mula ulaun. Alani dengan hamu pake amang inang asau nang hutarik kami musiate. Talu mobi lasroha dung huida hami jongjong paut teka terang kasih. Berarti garejaon peduli tu pendidikan. Ala memang sian pendidikan ido bowi tapatupa perubahan transformasi di tonga-tonga ni keluarga gereja dohot masyarakat. Mulia tema amang pandita dohot parhalado namanjakon haroro nami. Mulia di debata di tahun 2000 walu tarpilit au gabe pareses parupuan pertama di tonga-tonga ni huriata HKBP mangula di HKBP Distrik 10 onom hubang habisaran berkedudukan di Siborong-borong. Adong do par Siborong-borong di son. Jala di tahun 2012 tarpilit muse gabe pareses mangula di Distrik Pitu Samosir berkedudukan di Pangururan. Moliate di debata di Sinode Godang Ono Plutolu tarpilit au gabe kepala Departemen Diakonia HKBP berkedudukan di kantor pusat HKBP Piaraja Tarutung. Jala di Sinode Godang Ono 5 tarpilit muse gabe kepala Departemen Diakonia periode paduahon 2020-2024. Lasdoro haku dison alara pakita marminggu dohot emeritus kepala Departemen Diakonia Bapak Pendeta BDF Sidabuta Rap. Inang boru pardede Horasma Amang Inang. Rapak dohami dison Sekretaris Khusus Kepala Departemen Diakonia Ibu Pendeta Beatrice Manurung STH MPDK Jongjong Mainang. Jala boruni pandita amang pandita nalom manurung do nasida. Alani sahat matabe sian opwe poru Surya Kristen Batak Protestan nanuaing bersidang di WCC di Jerman Rap dohot kadep Koinonia. Jala amang Pendeta Victor Tinambunan nuaing berada di Jakarta manguluhon jubilium. Songoni amang kadep Marturia mangula di HKBP Kebayoran Baru. Sahat mata benang sian hami Kepala Departemen Diakonia Horasma Dihita Saluhutna. Punguan nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Tung macai ulido moloboi akrab hita sada tuna asing. Suami macai akrab tu istrina manang sebalikna. Na tua-tua macai akrab tu anakonna manang sebalikna. Jala parsauran na macai akrapi nunga widahami mulai sian hea au bersekutu di sondot HKBP Pasar Minggu. Haburjuan muna, kelekatan muna, parsauran muna sada tuna asing, tung macai uli jala macai tabodo. Los ido pengalaman ni parpesalmen, dina manuraton suraton, hubungan kedekatan, hubungan kelekatan, antara ni ibana sandiri ima na sinuraton ni Raja David Rab dohot Tuhanna memiliki hubungan namacai akrab, hubungan namacai dekat, hubungan ni tarida nabui hilalaota dohot nabui didai ibana sadiri songon dia debata na tinopani ibana memiliki pengetahuan namacai sempurna taringotu hita amang inang ganup marsada-sada.
na mambahen sudi gerak langkah ta, tindak kata, baik manusia batinia hita, manang secara lahiriah terbuka, patar dijoloni debata, dang adong nabuni, ala memang amang inang dang bui buni honota. Debata na mengetahui sudah pikirata, motivasita, keinginata, termasuk nang biarta, hagaleota, kebiasaata, dohot perilaku lahiriata. Diboto ibana do na taula ganup ari, mulai dari terbitnya matahari sampai terbenamnya matahari. Dilehon debatado na saparnidaanna laho mandongani huhut manjagai hita, bahkan amang inang radedo debata maniop sahatu si manjunjungta kepribadiata asa unang adong na melukai hita. Punguana hinaulungan ni Tuhan Yesus Kristus. Tung maceta bodo, moloboi boto otak pribadi ni sahalak secara jelas, secara detail. Taboto hahurangan na dohot hagaleonna. Sian ido amang inang sasitong na titik berangkat asalam donok parsaurata dohot sasahalak. Lausongon ido nang panandayon ni debata tu hita ganup. Ditanda debata hita ganup marsada sada ahana di bagasan rohata. Songonido nang di luar dirita ala disulikit. Jala ditanda ibanado hita. Dang adong nabuni. Sian parnidaan di debata tu hita ganup marsada sada. Marhite pandohan namandok. Disulikit. Jala ditanda hodo ahu. Marlapatan amang inang sada hita ditanda debata. Gerak langkah ta diboto manang na jongjong, manang na hudul, ido umbahen dina hangat-hangat na kasus kupas tuntas. Kejahatan Ferdi Sambo yang merencanakan kejahatan terhadap Joshua. Tungpe CCTV adong, gambar dari berbagai sisi ada, dicoba manabunihon, alai disada partikian, ikon ukaponi debatado. Keadilan, kebenaran, harus ditegakkan. Keadilan bagi semua orang. Ditanda debatado, sudena mangulah hajahaton. Ditanda debatado, sude napatupa hasitongan. Alanido penguana hinaulungan ni Tuhan Yesus Kristus. Di pardalanan ni ngoluta si ganup ari. Ikon tapamana to lakata sebelum mangalaka hita. Dia do dalan na memang ikon bolusota. Jala dia dalan naso jadi bolusota. Dia dalan na tikos na menuju tu hadaulaton. Dohot asitongan nama buan hita tulas ni roha. Jala dia dalan na menuju tu hamatean. Kebinasaan asa unang salah langkah hita. Los debatado na menuntun langkah-langkata asa unang tarsulandit. Ido ubain jot-jot didok. Bege hamujo panggorani todii. Dengarkanlah suara Allah. Dengarkanlah suara Roh Kudus. Karena suara-suara yang dari Allah itu adalah suara yang menuju kepada keselamatan, bukan kepada maut. Tetapi sekali kita tidak mendengar suara Allah, Tuhan matian do ujungna. Alanido amang inang dang adong sepatah kata pe
Nah luar sian dilata na sosian pamotoan di debata. Ala sude ditangi hon debatado sude hata nah luar sian dilata. Adong ende nama cetar barita. Memang lidah tak bertulang, tak terbatas kata-kata. 1000 tahun ku berjanji, lain di bibir, lain di hati. Ikon manat hita amang inang di hata na haluar sian dilata. Hata na lambok do namambayan lasro hata. Songonido hata nang naso marguna. Pakatayo na sia-sia, cacian, makian, hujat, fitnah. Manang sebaliknya, pakatayo na menguntungkan. Na parohon pasu-pasu, dada pusa-pusa. Seiring dot ido nang sudetang yang tadi bege, diatusi debata, ditangihon molo alus ni debata, ditangyang ta, pai majolo, dang oloau. Oke. Ala debata donau boto dia narumikot di ngoluta si ganup ari. Nunga dipikiri debata sian berbagai aspek. Dadana asal-asalan ibana mangalusi. Aletikos do alusna tungpe so sesuai dohotna tapangido. Alanido pandungannya ni debata macai nyata di ngoluta. Dada pasobuan ni debata hita mardalan sahalakta. Alai dipaihut ihut ibana dolak kata sian berbagai arah asa unang tarsulandit asa unang salah langkah. Diboto ibana do ahaneng adopota sian jolo pudi samping kiri. Alai dada sebatas dijagai. Dada sebatas didongani, dipaihut ihut. Alai lobi siani tanganna nabadiai toktong mandongani hita. Punguan na hinaholongani Tuhan Yesus Kristus. Ido na disadari par pesalmen macai ajaib do ngoluta. Umboto ando debata sian nataboto. Tungpe ganup hitam memiliki privasi, berusaha menjaga privasi. Adong bagas tabe, adong kamar pribadi tabe, adong catatan pribadi tabe, kunci password nasoboi dibuka. Manang ise tungpe kecanggihan ni ilmu teknologi, boydo dikutak-kutik dibongkar. Ujung na adong dotong halak na mencuri data. Alanido punguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Adong do pengalamaku na macai menarik. Tiki mandongani amang di Jepang. Di sada pardalanan menuju suatu inganan. Dikendarai ibana ma kendaraan. Alai salah dalan ibana. Itu berarti dia sudah melanggar rambu-rambu lalu lintas. Tarsonggot do ahu dong mangalaka mobilon tu kantor polisi. Ailo maur huai tamang nunga salah dalan au. Ikon melapor au tu polisi. Digarar ibana ma denda. CCTV memang jelas. Tetapi CCTV yang dari Tuhan Yesus Kristus tidak ada satupun nabui mengelabui. Beda dohita di Indonesia.
dilanggar rambu-rambu lalu lintas, 1 kali enak, 2 kali enak, 3 kali, sampai 4 kali kenakan, ujungnya keterusan terjadi pelanggaran. Dada songon di negara asing, ditarik kembali SIM-na, diulakon muse mendaftar dengan harga yang sangat begitu mahal. Alanido penguan na hinaholongani Tuhan Yesus Kristus, hita pribadi do nagabe CCTV no marga, rap dot dongata jolma, rap dot hita namar suami tu istri, istri tu suami, tabuni hon pelakalakata tu nahina holongani rohata di boto debatado. Tumpe rancangan ni debata kadang tidak sesuai dengan rancangan kita. Tidak sesuai dengan program-program kita. Nah terjadi dao nasian taharapon. Alai sude rancangan ni debata demi kebaikan tado sesuai tu carani debata. Tumpe gomodangan hitana porsea menyadari godang aka kegagalan rencanata mambain hita laman dao sian debata na tasomba. Alanido penguan na hinaulungan ni Tuhan Yesus Kristus, rencana pimpinan di HKBP di Januari 2022 mentuntaskan hutang dana pensiun HKBP sebanyak 144 miliar. Puji Tuhan, Pasar Minggu ikut ambil bagian secara aktif dalam mentuntaskan hutang dana pensiun selain sumbangan dari pribadi-pribadi yang tersentuh, dari keluarga-keluarga, tetapi gerakan Rp1.000 yang terus berjalan dari 144 miliar terkumpul melalui gerakan Rp1.000 sebanyak 2 miliar. Gerakan Rp5.000 tua kaparopuan tungpe di pasahat dope 500 juta rupiah. Perorangan pribadi kelompok melalui turnamen golf Evorus Cup, peduli kasih ni akar wasta Moliate Amang Inang HKBP Pasar Minggu mencatat sejarah ikut ambil bagian mentuntaskan hutang dana pensiun HKBP. Jala pos dorohata di tahunon nunga beralih hita sian iuran manfaat pasti tu iuran pasti asa unang menumpuk be hutang dana pensiun HKBP. Songoni donang sentralisasi keuangan HKBP na yang di launching di bulan Oktober di Sinode Godang. Naro nama di 25 Oktober Bapak Presiden Joko Widodo yang kita berharap di bulan Januari sudah terimplementasi. Tumpe songgot rohata walaupun sebelumnya sukacita tidak jadi dinaikkan Pertalite atau Pertamax, ternyata naik ya. Ini tentu semua mempengaruhi gerak langkah di tonga-tonga ni huriata Pasar Minggu nang disandok HKBP. Alainya tado debata mandongani hita. Asal ma songon tahun 2022 tahun kesehatian di bagasan sadaroha hita masih rup-rupan masih tukol-tukolan. Rencana yang baik yang kita rencanakan tentu Tuhan akan campur tangan menyertai memimpin dan membimbing kita berbagai usaha dalam kebersamaan di tahun kesehatian. Tarlu mobi dihamu Amang Inang naneng mambuan iana kon muna tu padidion nabadia. Totu di bagasan sadani rohado Amang Inang manang yakon anak kot tahun dina ditang yakon sudah ruas ni huria
di jolo ni debata, di jolo ni pangulan agok tiki rap dohot parhalado ikon gabe anakon hasea halomoan ni rohani debata di meme hamu marhite hata ni debata asa sibur magodang ibana matoras di bagasan ha porsyon na tu Yesus Kristus. Dungi dung lambalga ibana marsikola minggu markate kisasi sidi malua mangarato alai toktong diingot anak kotai targuar tarsurat guarna di Banua Gicang. Alanido pos rohanami dihamuna amang inang marhite tangyang muna tangyang ta sibur magodang ma anak kotaon gabe anak syoloi ajar biar mida Jehovah anak nama kaporsyai Tuhan Yesus Kristus do dalam tuhangoluan nama noktong rodi saleleng nileleng na. Selamat minggu ke-12 sesudah Trinitatis Tuhan tama mamasu-masu. Amin. Martangiang mahita. Mau liate mardongan puji-pujian di sobon rohanami ale debatanami. Tung macai nyata do pandongan yon mudihami ganup marsada-sada. Di patari dahon hodo ale Tuhan. Pandongan yon mutu HKBP pasar minggu. Ido ubahen boi jongjong sahatu tikyon. Jala sonang sohari buribuan nasi damar minggu tanpa menghadapi gangguan. Moliate ale Tuhan di kepemimpinan Bapak Pendeta Sobok Simanjuntak Jongjong Paute Katrang Kasih. Los ido ale Tuhan mencerdaskan iana kota gabe anak-anak na cerdas na memiliki spiritualitas na timbo haporsyon natang talumobi mengadopi zaman nalam maruba ubaon. Asa toktong ale Tuhan. Songon panidangyon ni na tua-tua ni na mambuan ianakon na tupadidion na badia sadarion. Naing ajar hono ni nasida tungpe di bagasan hamet meton anakon nami. Dibuan tupadidion na badia tarsurat guarna di Banua Gicang. Tutu marsi tutu na tua-tua nami. Mameme anakon na marhite hata ni debata. Asa gabe anak-anak na tumbuh di bagasan haporsyaon na malo di spiritualitas jalan na menentukan di negara kesatuan Republik Indonesia. Mauliate ale Tuhan nang disude dongan pangula nagok tiki inang pandita boru syahaan amang pandita sitorus songoni pandita tambun na menopang di bagasan hasadoni roha amang pandita Sobok rabdot sude parhalado homa mandongani nasida di bagasan hai pason manasida le Tuhan di nalau manogu-nogu sude akar ruasna gabe ruas na memiliki kesejahteraan na memiliki tanggung jawab songona tua-tua manogu-nogu anakonna gabe anakon hasea halomuani roham. Dia kana marsahit lehon hamalumon. Dia kana di bagasan arsak ni roha apuli. Dia kana mandau-dau syakko gomostiop nasida. Asa unang madabutu panguncunan. Dia kaina nama balu akadongan duda. Aka ama ina nong matua swadong begogo na manopot bagas jorom. Homa mandongani nasida. Di inganan nasida na maragami. Dia ka anakon nami na sorodope sirokap nito dina. Lehon sirokap nito di dinasida. Dia ka keluarga-keluarga nong marhasotan. Swadong dope anak kondo boru lehon anak dinasida. Atong hupasat hami masinode godang di bulan Oktoberon. Asa hodo di patujolo. Di pentuntasan hutang dana pensiun. Di sentralisasi keuangan HKBP. Dot disudiaka program-program na di tahun kesehatian di tahunon. Homa patuluson uloni. Mardalan do denggan di bagasan asi dot holong ni roham. Pasu-pasu OP porus amang sekretaris jenderal kepala departemen kononia. Marturia diakonia. Rapdot sude pareses. Songoni pandita resot pimpinan ni Huria. Guru Huria Bible Fro Diakones penatua evangelis.
asa sonang suaribu-ribuan nasida mangulahon tanggung jawabna tu sude aka ruasmu gabe ruas na burjuma sude aka ruasmun. Pasu-pasu Bapak Joko Widodo manguluhon negara Kesatuan Republik Indonesia asa sonang soharibu-ribuan tung pemarukil hami dikenaikan BBM alai pahot maha porsion nami bekerja keras hami ale Tuhan laho mencukupkan kebutuhan nami seganup ari asa sude anak nami boi mengecap pendidikan jala gabe anak namalo ale Tuhan pardosana godang dohami jumlah urasi ami sian dosa panglosyo nami Marte Yesus Kristus jaloma tangiang namion amin. Tapuji Tuhata marede mahita. Oh Tuhan sulikit maaf senangi aku takut nogoku ada di
surikit mah sendangi rohaku tegas pokokku soada dia Tuhan parindas Tuhan parindas Tuhan parindas Tuhan Urian nahin holongan itu hatang masuk mahita tu acara padidion nabadia maridde hita 146 ayat sada dohot ayat 2 tiki maridde jongjong madingananna sudi natoras nidak danak nanaing tardidi. Oh Jesus nan terdiri do poso-poso Sai homa mengalingi hukuman jalan Ibu anak torasna masih dame Ay nagpasatan na tuhod at danako. Marilah kita berdoa. Ya Bapa kami yang di sorga, kami datang membawa anak-anak ini kepadamu. Kasihanilah dan terimalah mereka menjadi anak-anak-Mu. Berkati dan kuatkanlah mereka di dalam perjalanannya menuju kehidupan yang kekal. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Saudara-saudara orang tua dari anak-anak yang akan dibaptiskan hari ini, dengarlah firman Tuhan Yesus. Pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku, dan baptislah mereka di dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah, aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan, tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum. Dengarkanlah juga firman Tuhan Yesus seperti yang tertulis dalam Injil Markus. Lalu orang membawa anak-anak kecil kepada Yesus supaya ia menjamah mereka. Akan tetapi murid-muridnya memarahi orang-orang itu. Ketika Yesus melihat hal itu, ia marah dan berkata kepada mereka, biarkanlah anak-anak itu datang kepadaku. Jangan menghalang-halangi mereka, sebab orang-orang seperti itulah yang empunya kerajaan Allah. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa yang tidak menyambut kerajaan Allah seperti seorang anak kecil, ia tidak akan masuk ke dalamnya. Lalu ia memeluk anak-anak itu dan meletakkan tangannya atas mereka. Ia memberkati mereka. Sekarang bagi seluruh orang tua anak-anak yang akan menerima baptisan kudus hari ini, kami undang untuk mengikrarkan iman kepercayaan kita tiga ya. Aku percaya.
Taulak ko jo sali naik bahasa Indonesia dah dan bahasa Batak ala dang buih hamu hafal kata Batak. Aku percaya tiga-tiga ya. Jawablah pertanyaan ini. Apakah saudara-saudara menghendaki agar anak-anak ini dibaptiskan ke dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus? Apakah saudara-saudara bersedia membimbing anak-anak ini agar mereka mengetahui dan melakukan firman Allah? Apakah saudara-saudara bersedia menyuruh anak-anak ini ke gereja dan membesarkannya dalam pengajaran Kristen Protestan agar mereka menjadi anggota jemaat yang hidup dalam Yesus Kristus? Jika demikian, marilah kita menyerahkan anak-anak ini kepada Tuhan melalui pembaptisan kudus. Maju satu-satu keluarga. Lentera Margareta Jelantika Hutagalung, aku membaptis engkau ke dalam nama Allah Bapa dan ke dalam nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan ke dalam nama Rohul Kudus. Amin. Kiranya Tuhan Allah yang memelihara engkau pada saat engkau memasuki kerajaannya. Amin. Salomo Putra Sinaga, aku membaptis engkau ke dalam nama Allah Bapa dan ke dalam nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan ke dalam nama Rohul Kudus. Amin. Kiranya Tuhan Allah memelihara engkau pada saat engkau memasuki kerajaannya sampai selama-lamanya. Amin. Kenneth Jeremy Parulian Samosir, aku membaptis engkau ke dalam nama Allah Bapa dan ke dalam nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan ke dalam nama Rohul Kudus. Amin. Kiranya Tuhan Allah yang memelihara engkau pada saat engkau memasuki kerajaannya sampai selama-lamanya. Amin. Uriel Habinsaran Sidabutar, aku membaptis engkau ke dalam nama Allah Bapa dan ke dalam nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan ke dalam nama Rohul Kudus. Amin. Karena Tuhan Allah yang memelihara engkau pada saat engkau memasuki kerajaannya sampai selama-lamanya. Amin.
Kita berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa kami dalam Yesus Kristus, kami telah menyerahkan anak-anak ini kepadamu, dan Engkau telah menerima mereka menjadi anak-anak-Mu melalui baptisan kudus, agar mereka menjadi warga jemaat Kristen di dunia ini dan menjadi pewaris kehidupan kekal. Surahkanlah kasih-Mu kepada orang tua mereka. Kuatkanlah mereka mendidik anak-anak ini supaya hidup sesuai dengan kehendak-Mu, agar mereka bersama-sama mewarisi hidup yang kekal. Amin. Tauzungi ma perminggota maredehita nomor 145 ayat sada jongjong mahita saluhutna. Tatangnya kon mapeliata tuado pani debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo harorwani saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa uli basa nama uli utus. Hupasat hami masyana ni lehon mi tu hami pelian nami tuho. Saya jalom mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti, asa hupar hasya kami pelianon, patimbulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, aslam girgir hami mandok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malomoni roham di Banua Tongonsona di Banua Gijang. Rehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami son panesa nami, di dosa ni dongan amardo satu hami, una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di bagasan dame, jalohamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho.
Di sodakon Tuhan di batama bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama bohina tuho, jala di pasorhon madamena tutodim amen. Songon na somal aka manginang na keluarga na terdidi di Zuluma sekaligus dengan mara las nerohata di haroro na pimpinata sadarion inang kadep las di Zuluma na marulaon inang kadep rakdot tame tajalang ma nasida dang pola salam-salam kopi be ate nama si jalangan ngabui be ya Zulu mahita masih jalangan.